durante fulan tolu bebé 20 resin mak mate iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Hospital Nasionál Guido Valadares, durante fulan Abríl to'o fulan Juñu tinan ne'e, rejista inan ne'ebé partus iha sala maternidade hamutuk 1400. Xefe Gabinete Kontrolu Kualidade no Komunikasaun Sosiál Hospital Nasionál, Sara Maria Xavier hateten, durante fulan tolu nia laran, hospital rejista bebé ne'ebé moris la dada iis no mate iha inan nia kanotak hamutuk 21. Partu durante fulan tolu nia laran mak hamutuk 1400 partus. Kompostu husi partu normál, 949, depois ida ne'ebé maka partu ho komplikasaun, pré-eklámpsia, na'in neen, eklámpsia, na'in rua, sezariana, 252, abortus, 151. Totál númeru bebé ne'ebé mak moris, 1416 bebés. Númeru bebé ne'ebé mak moris no dada iis, 1416. Bebé ne'ebé mak moris ho partu normál, 966. Bebé ne'ebé maka moris hosi inan ho kazu pré-eklámpsia, na'in neen. Bebé ne'ebé mak moris hosi inan ho eklámpsia, na'in rua. Bebé ne'ebé mak moris liuhosi partu sezariana, hamutuk 291. Bebé ne'ebé mak moris ho prematuru, la iha. Durante fulan tolu, númeru mortalidade perinatál. Jadi bebé ne'ebé mak moris mai la dada iis, signifika katak mate iha inan nia kabun laran ne'e, durante fulan tolu ne'e mak hamutuk 21. Depois, mortalidade bebé menus husi loron 7, ida-ne'e zero. Kauza bebé mate menus husi loron 7, hamutuk 38, ho asfiksia ne'e hamutuk 13. Depois bebé ne'ebé mak moris ho pezu ki'ik, oito. No sira ne'ebé mak moris tanba sepsis, séptik, ne'e hamutuk ualu. No sira seluk hamutuk sia. Ida-ne'e maka númeru kauza ba bebé mate. Ema dehan mortalidade perinatál. Dadus jerál ne'ebé Hospital Nasionál rejista hahú husi fulan Abríl to'o fulan Juñu, pasiente ne'ebé tama iha sala pediatria 931, alta 846, pasiente ne'ebé tama iha ICU durante fulan tolu hamutuk 51 no alta 24. Efigénia Babu, Lamberto da Silva, GMN.